les doigts tremblants. J'appuyais sur publier sans une once d'hésitation. Les mots jaillissant comme un poison que j'avais ruminé pendant des heures, Léandre est le pire être humain que la terre ait porté. Un traître. Un menteur. Un lâche qui détruit tout ce qu'il touche. Si vous le connaissez, fuyez-le. La photo que j'avais jointe nous deux. Enlacés sous la pluie parisienne près du pont des Arts. Nos sourires figés dans un mensonge où enflamma instantanément les commentaires. Mon cœur battait à tout rompre. Un mélange de rage et de vide abyssal, tandis que les notifications affluaient comme des balles perdues. 2 heures plus tard, le monde s'effondra pour de bon. Un appel de l'hôpital Saint-Louis. Voix neutre et professionnelle, Monsieur Maël Duval? Votre partenaire, Léandre Moreau, a été admis aux urgences suite à un accident de la route. Il demande après vous. Je lâchai le téléphone. Le sol se dérobant sous mes pieds dans l'appartement exigu du Marais où nous avions partagé tant de rires volés. Les larmes vinrent alors. Brûlantes. Incontrôlables. Effaçant en un instant la fureur qui m'avait consumé. Comment pouvais-je haïr si fort celui que j'aimais encore? Au point de le maudire publiquement. Et maintenant craindre de le perdre? Paris. Cette ville de lumières éternelles et de cœurs brisés. Nous avait réunis 3 ans plus tôt. Lors d'une de ces soirées pluvieuses qui transforment les inconnus en amants. J'étais alors un étudiant en littérature à la Sorbonne. 22 ans. Avec des rêves de romans qui captureraient l'âme française, celle de Proust. De Gide. Imprégné de passion interdite et de mélancolie douce amère. Léandre, lui, était un barista au café de Flore. 24 ans. Avec des yeux verts comme les berges de la Seine et un sourire qui désarmait les défenses les plus solides. Il servait les cafés avec une grâce nonchalante. Discutant philosophie avec les habitués. Citant Camus comme s'il s'agissait d'un menu quotidien. Notre premier regard échangé fut un choc électrique, moi. Commandant un expresso serré pour noyer mon anxiété avant un examen, lui. Posant la tasse avec un clin d'œil complice. Pour un esprit tourmenté. Ça devrait suffire. Ce soir-là. Après la fermeture. Il m'invita à une balade nocturne le long des quais. La pluie fine nous enveloppait comme un voile complice. Et sous l'ombre des platanes centenaires. Nos mains se frôlèrent. Puis s'entrelacèrent. Tu sais. Maël, murmura-t-il. Sa voix rauque contre mon oreille. Paris n'est pas faite pour les solitaires. Elle dévore les cœurs esselés. Je ris. Nerveux. Mais son baiser. Là. Contre le mur froid d'un immeuble haussmannien. Balaya toute retenue. C'était un baiser affamé. Chargé de cette urgence que seuls les amours naissants connaissent, langue qui danse. Corps qui se presse. Le monde extérieur réduit à un murmure. Nous rentrâmes chez lui. Un studio minuscule à Saint-Germain-des-Prés. Imprégné d'odeurs de livres anciens et de tabac froid. Là. Dans la lueur tamisée d'une lampe à abat-jour. Nous nous découvrîmes, ses mains explorant ma peau avec une tendresse presque révérentielle. Mes lèvres traçant les contours de ces cicatrices invisibles, celles d'une enfance campagnarde en Normandie. Marquée par un père absent et une mère trop pieuse pour accepter l'évidence de son fils. Nos premiers mois furent un tourbillon romantique. Teinté de cette élégance française qui fait des amours des poèmes vivants. Nous flânions main dans la main discrètement. Car Paris, malgré sa tolérance apparente, garde encore des regards acérés pour les couples comme le nôtre. Léandre m'emmenait dans des librairies oubliées de la rive gauche. Où nous dénichions des éditions rares de Les Chants de Maldoror ou des Lettres jaunies de Verlaine à Rimbaud. Regarde ça. Mon amour, disait-il en me tendant un volume écorné. Ces mots sont comme nous, passionnés. Tourmentés. Immortels. Et je fondais. Captivé par sa ferveur. Par la façon dont il lisait à voix haute. Sa voix caressant les syllabes comme une caresse sur ma nuque. Léandre avait ce charisme magnétique.
Un mélange de vulnérabilité et de force qui me rappelait les héros de Fitzgerald, ces Américains perdus en Europe, cherchant dans l'ancien monde un sens à leur chaos intérieur. Bien que né en France, il portait en lui une âme d'exilé, nourri de films hollywoodiens et de jazz importé. Il rêvait de traverser l'Atlantique un jour, de marcher sur les ponts de Brooklyn au crépuscule. Mais pour l'instant, Paris nous suffisait. Nous passions des nuits entières à cuisiner lui. Maître des crêpes normandes saupoudrées de sucre. Moi, apprenti maladroit dans les sauces bordelaises. Et l'amour physique? Oh. Il était notre langage secret, lent et profond un soir. Fiévreux et urgent le suivant. Nos corps s'entremêlant dans des draps froissés. Murmurant des promesses que l'aube effaçait parfois. Pourtant, sous cette idylle, des fissures apparurent tôt. Léandre, avec son job précaire et ses dettes estudiantines, cachait une insécurité vorace. Il parlait souvent de son ex. Un certain Julien. Un artiste raté qu'il avait quitté pour une femme plus stable. Je ne suis pas fait pour être aimé longtemps. Maël, avouait-il lors de nos soirées arrosées de vin rouge. Ses yeux voilés par le doute. Je le rassurais, l'embrassant jusqu'à l'oubli. Mais je sentais le poison s'infiltrer. Moi, de mon côté, je luttais contre mes propres démons, une famille conservatrice en province qui ignorait mon orientation. Des amis de la Sorbonne qui me taquinaient sur ma phase romantique. Notre amour était un refuge. Mais fragile, comme ces ponts parisiens qui ploient sous le poids des cadenas d'amoureux éphémères. Un soir d'automne, lors de la fête des vendanges à Montmartre, tout bascula subtilement. Nous dansions au milieu de la foule, ivres de Beaujolais nouveau. Quand je surpris un regard, Léandre, riant un peu trop fort avec un bel inconnu. Un Américain expatrié nommé Ethan, aux cheveux blonds et au sourire carnassier. Ce n'était rien, me dis-je, juste une flirtade innocente. Mais le lendemain, en fouillant son téléphone, une faiblesse que je me reproche encore, je découvris les messages, tu me manques déjà. Ethan. Paris sans toi est fade. Mon monde s'effondra en silence. Au lieu de confronter, je ravalais, espérant que ce soit une erreur. Un moment de faiblesse. Léandre rentra ce soir-là avec des fleurs volées dans un jardin public. Et nous fîmes l'amour comme pour sceller une paix fragile. Mais la graine de la trahison était plantée. Les mois suivants furent un balai de mensonges et de réconciliation. Léandre jurait fidélité, m'emmenant en escapade romantique un week-end à Versailles sous la neige, où nous nous promenâmes dans les allées gelées, nos souffles formant des nuages complices. Je t'aime, Maël. Plus que tout, chuchotait-il en me serrant contre lui devant le grand canal figé. Et je croyais. Ou voulais croire. Car son amour, quand il était sincère, était un feu qui réchauffait mes hivers les plus froids. Nous parlions d'avenir, un appartement plus grand. Peut-être un voyage à New York pour goûter à l'âme américaine qu'il chérissait tant. J'écrivais même des nouvelles inspirées de nous. Des histoires de deux âmes errantes dans la ville lumière. Publiées anonymement sur un blog modeste. Mais Ethan revint hanter nos nuits. Des appels nocturnes que Léandre mettait sur le boulot. Des parfums étrangers sur ses chemises. Je sombrais dans une jalousie acide. Lisant des forums en ligne sur les relations toxiques. Me convainquant que j'étais le fou. Le possessif. Un soir, après une dispute violente aux reproches fusant comme des éclats de verre, il claqua la porte. Hurlant, « Tu ne me fais pas confiance. » C'est étouffant. Maël. Je restais seul. Le cœur en lambeaux. À fixer le plafond craquelé. Le lendemain, il revint. Penaud. Avec un café et des excuses murmurées. Nous nous réconciliâmes dans les bras l'un de l'autre,
Mais la faille s'élargissait. C'est dans ce climat de tension que naquit ma vengeance numérique. Influencé par ces récits en ligne de cœur brisé ou ces Américains froids qui balancent tout sur les réseaux pour se libérer, je créai un compte anonyme. D'abord, des posts cryptiques, citations de Baudelaire sur la trahison. Photos floutées de nos moments volés. Puis, l'explosion, ce tweet fatal. Taguant Léandre directement. Exposant notre intimité au monde virtuel. Les likes pleuvaient. Les messages de soutien affluaient aux braves pour avoir osé. Les mecs comme lui méritent le pilori numérique. Je me sentis puissant. Vengé. Jusqu'à ce que l'appel de l'hôpital brise l'illusion. En taxi vers Saint-Louis. Sous la pluie battante de novembre. Paris défilait comme un film en noir et blanc, les boulevards engorgés. Les néons flous des brasseries. La tour Eiffel perçant les nuages comme un reproche muet. Mon esprit tourbillonnait, et si c'était ma faute? Si mes mots l'avaient poussé au bord du gouffre? Léandre? Au volant de sa vieille 2CV cabossée. Avait-il vu le poste avant de partir? Furieux. Vers une destination inconnue? L'accident, un camion qui dérape sur l'avenue. Un choc frontal. Les détails étaient flous. Mais la peur était cristalline. À l'hôpital. L'odeur d'antiseptique me frappa comme un mur. Je traversai les couloirs blancs. Le cœur cognant. Ignorant les regards curieux, Paris est petite. Et les ragots voyagent vite. Une infirmière me guida vers la chambre 12. Il est stable. Mais commotionné. Il vous attend. J'hésitais devant la porte. Les larmes prêtes à déborder. Puis je poussai. Et là. Sur le lit étroit. Léandre. Pâle. Un bandage autour du front. Ses yeux verts voilés par la morphine. Notre regard se croisa. Et le temps s'arrêta. Maël, murmura-t-il. Sa voix brisée. Et je m'effondrai à genoux. Les sanglots me secouant. Tandis que le monde réel reprenait ses droits aux douloureux. Impitoyable. Mais vivant. Dans la chambre aseptisée. Le bip régulier du moniteur cardiaque rythmait notre silence comme un métronome impitoyable. Léandre tendit une main faible. Effleurant mes cheveux emmêlés. Viens là, souffla-t-il. Et je me levai. M'asseyant au bord du lit. Nos doigts s'entremêlant malgré la perfusion qui entravait ses mouvements. Les mots que j'avais crachés en ligne me hantaient. Un écho accusateur, pire être humain. Comment réparer l'irréparable? J'ai vu ton poste, dit-il enfin. Un sourire triste aux lèvres. Ça fait mal. Mais. Je le mérite. Sa voix. Habituellement si assurée. Tremblait comme une feuille d'automne sous la pluie. Je secouai la tête. Les larmes coulant librement maintenant. Non. C'est moi qui suis le monstre. J'ai voulu te détruire parce que tu m'as brisé en premier. Les souvenirs affluaient, ces nuits où je l'attendais. Seul avec un verre de Calvados trop fort. Imaginant ses lèvres sur celles d'Ethan. Léandre soupira. Fermant les yeux un instant. Ethan. C'était une erreur. Une faiblesse. Il représentait l'évasion. L'Amérique que je rêve sans oser. Mais toi. Maël. Tu es ma réalité. Mon encre. Ces mots, sincères dans leur vulnérabilité, fissurèrent ma colère. Nous parlâmes alors. Pour la première fois vraiment. De nos peurs, sa crainte d'être abandonné comme par Julien. Ma terreur d'être vu comme l'autre. Le guet invisible dans une société qui parade sa tolérance mais juge en sous-main. Le médecin entra. Un homme d'une cinquantaine d'années au regard fatigué. Typique de ces urgentistes parisiens qui voient défiler les âmes perdues. Monsieur Moreau est tiré d'affaire, commotion légère.
Quelques côtes fêlées. Repose absolu. Et éviter les drames pour un temps. Il nous lança un regard complice. Presque paternel au Paris, c'est reconnaître l'amour sous toutes ses formes. Seul avec Léandre à nouveau. Je lui racontais ma nuit, l'insomnie. La rage qui m'avait poussé à poster. Les regrets immédiats effacés par l'appel salvateur. J'ai effacé le tweet, murmurai-je. Trop tard. Il rit doucement. Grimaçant de douleur. Non. Ça m'a fait réfléchir. On recommence à zéro. Les jours suivants furent un cocon fragile à l'hôpital. Je venais tous les après-midi. Apportant des livres Si c'est un homme de Lévy pour lui rappeler la résilience humaine. Des poèmes de Verlaine pour nous. Nous lisions à voix haute. Nos voix se mêlant dans l'air confiné. Recreusant les fondations de notre lien. Léandre alitait. Se confiait plus, son enfance en Normandie. Les étés pluvieux où il s'échappait dans les champs pour rêver d'hommes lointains. Loin des yeux de sa mère bigote. J'ai toujours su que j'étais différent. Maël. Mais aimer. Vraiment? C'est terrifiant. Moi. Je lui parlais de mes propres ombres, le coming out avorté à la maison. Les nuits solitaires à la Sorbonne où je me sentais comme un fantôme dans la foule. Dehors. Paris continuait son ballet indifférent, les klaxons des taxis. Les vendeurs de marrons chauds au coin des rues. La Seine coulant impassible sous les ponts. Mais dans notre bulle. Un renouveau naissait. Une infirmière? Une lesbienne assumée nommée Claire. Nous taquinait gentiment, vous deux. Vous me rappelez un vieux film de Truffaut, Amour et chaos? Mais avec une fin heureuse. Ces mots nous touchaient. Nous rappelant que notre histoire, si douloureuse, s'inscrivait dans une tapisserie plus large d'amour non conforme qui survivent. Léandre sortit après une semaine. Boitant légèrement. Soutenu par mon bras. Nous rentrâmes au Marais. L'appartement nous accueillant comme un vieux ami. Je l'aidai à s'installer. Cuisinant une blanquette de veau aux recettes apprises de sa grand-mère normande. Ce soir-là. Pour la première fois depuis l'accident. Nous fîmes l'amour doucement. Ses gestes prudents explorant mon corps comme une redécouverte. Je te promets. Maël, murmura-t-il contre ma peau. Plus de secrets. Plus d'éthane fantôme. Je crus. Cette fois. Car l'amour, quand il renaît des cendres, porte une flamme plus pure. Pourtant, le répit fut bref. Les réseaux sociaux, ces vipères numériques, ne pardonnent pas. Des captures d'écran de mon poste circulaient encore. Taguant des amis communs. Attirant les trolls homophobes qui crachaient leur venin, deux PD qui se méritent. Léandre, feignant l'indifférence, scrollait son feed avec une crispation des mâchoires. Laisse tomber, me disait-il. Mais je voyais la blessure rouvrir. Moi, rongé par la culpabilité, je passais des nuits à modérer les commentaires, bloquant les haines anonymes. C'était comme si notre drame privé s'était mué en spectacle public. Un soap-opéra parisien aux accents américains, drama queen en ligne. Rédemption à l'hôpital. Un mois plus tard, le vrai conflit éclata. Léandre avait repris le travail au Flore, servant café et sourire avec sa grâce habituelle. Mais Ethan réapparut. Non comme un fantôme, mais en chair et en os, un message innocent. Passe au bar ce soir? Pour discuter du bon vieux temps. Léandre me le montra, jurant qu'il n'irait pas. Pourtant, ce soir-là, il rentra tard. L'haleine chargée de whisky. Juste un verre, plaida-t-il. Mais ses yeux évitaient les miens. La dispute fut cataclysmique, vaisselle brisée. Cris qui traversaient les murs minces. Tu ne changes pas, hurlai-je.
Toujours ce besoin de fuir vers l'interdit. Il riposta. Blessant, et toi? Tu préfères me noyer dans ta jalousie plutôt que de me laisser respirer. Il partit à l'aube. Sac à dos sur l'épaule. Direction un hôtel cheap près de Bastille. Seul. Je m'effondrais. Composant frénétiquement des textos que j'effaçais aussitôt. Les amis, nos amis communs. Ces intellectuels de la rive gauche prirent parti. Certains me soutenant. D'autres le défendant comme l'artiste sensible. Paris. Avec ses salons littéraires et ses cafés bavards. Amplifier le scandale, on chuchotait notre rupture aux terrasses du Fouquet's. Spéculant sur le traître et sa victime. Des semaines de silence radio s'ensuivirent. Je sombrais dans le travail. Enchaînant les cours à la Sorbonne. Écrivant une thèse sur les amours maudits chez Gide, ironie cruelle. Les nuits. Je hantais les bars gays du Marais. Cherchant l'oubli dans des flirts éphémères, un danseur aux yeux sombres au Cox Bar. Un étudiant timide au Banana Café. Mais aucun ne comblait le vide, leur baiser était fade. Sans l'étincelle léandresque. Léandre, de son côté, postait des stories critiques, photos de la scène au crépuscule. Citation de Kerouac sur la route et la liberté. Il te manque? Me lança un ami lors d'une expo à Beaubourg. Je niais. Mais mon cœur saignait. Le point de non-retour survint lors d'une fête d'anniversaire chez un éditeur. Dans un loft haussmannien surplombant les toits de Paris. La foule bourdonnait, écrivain en herbe. Acteurs en devenir. Un melting pot d'expatriés américains apportant leur énergie brute à la sophistication française. J'y allais pour noyer mon spleen dans du champagne rosé. Mais le destin. Ce farceur avait d'autres plans. Au milieu de la salle, riant avec un groupe, se tenait Léandre plus beau que jamais. Chemise cintrée soulignant sa silhouette athlétique. Ses cheveux en bataille encadrant un visage rayonnant. Et à son bras, Ethan. Ce diable blond, murmurant à son oreille avec une intimité qui me transperça. Le monde ralentit. Je m'approchai, verre en main. La rage bouillonnant. Léandre. Ma voix claqua comme un fouet. Il se tourna. Blêmissant. Maël. Je ne savais pas que tu. Ethan ricana. Tendant la main, salut. Lex. T'es le fameux Tweedgy? La provocation me fit exploser. Ferme-la. Parasite. Tu ruines tout ce que tu touches. La scène dégénéra, cri. Regard choqué des invités. Un verre renversé. Léandre m'attrapa le bras. M'entraînant dans une alcôve. Arrête. C'est fini avec lui. Je te jure. Ethan voulait juste discuter business. Un job à New York. New York. Le rêve américain qu'il m'avait promis à nous deux. La trahison finale. Je me dégageai. Les yeux emplis de larmes contenues. Business? Ou plus? Tu mens encore. Léandre. Toujours. Et je partis, fuyant dans la nuit parisienne. Les lumières de la ville se brouillant en stries lumineuses. Derrière moi. Les échos de la fête rirent moqueurs. Murmures compatissants. Rentrer chez moi. Je m'effondrai sur le lit qui gardait encore son odeur. Un mélange de savon et de tabac. Le lendemain. Un message, pardon. Laisse-moi t'expliquer. Café de Flore. 18h. J'y allais. Le cœur serré. Prêt à l'entendre. Ou à le quitter pour de bon. Le café de Flore bruissait de son agitation éternelle, serveurs en tablier noir slalomant entre les tables. Intellectuels penchés sur leur carnet.
Touriste capturant l'instant en selfies flous. Je m'assis à notre table, près de la vitre embuée, commandant un café crème pour masquer mon tremblement. Léandre arriva en retard. Essoufflé. Son manteau mouillé par une averse soudaine. Il s'excusa d'un baiser sur la joue au geste habituel, mais chargé maintenant d'une tension palpable. « Merci d'être venu, dit-il en s'asseyant. Ses yeux cherchant les miens comme un naufragé une bouée. Nous commandâmes en silence. Le rituel nous ancrant dans le passé. Puis, d'une voix basse, il se lança, « Ethan. C'est du passé. Complètement. Il m'a contacté pour un boulot au barman dans un speakeasy à Manhattan. Mais je lui ai dit non. Parce que partir sans toi, ce serait trahir ce qu'on a. » Ces mots sonnaient vrais. Mais la méfiance, cette vipère, sifflait en moi. Pourquoi lui faire confiance maintenant? Après tout, demandai-je. La voix aigre. Il baissa les yeux, remuant son sucre avec une cuillère nerveuse. Parce que j'ai eu peur. Maël. Peur de nous. De cet amour qui me consume. Tu es si intense. Tu me fais me sentir vivant, mais aussi vulnérable. Ethan. C'était facile, superficiel. Sans enjeu. La conversation s'étira. Un fil tendu entre confession et pardon. Il avoua les détails, les rendez-vous secrets avec Ethan dans des bars anonymes de Belleville. Les baisers volés sous prétexte d'alcool. La culpabilité qui le rongeait ensuite. Je rentrais vers toi chaque fois. Dégoûté de moi-même. Mais je n'arrivais pas à arrêter. Je l'écoutais. Le cœur se serrant à chaque révélation ou image mentale de leurs corps enlacés. Rire partagé que j'ignorais. Pourtant, sous la douleur, une empathie naissait, Léandre n'était pas un monstre. Juste un homme brisé. Cherchant dans l'interdit un remède à ses failles. Et moi, demandai-je enfin. J'ai posté ça pour te blesser. Pour que le monde te juge comme je me sentais jugé. C'était lâche. Dehors, la pluie redoublait, transformant le boulevard Saint-Germain en un miroir luisant. Nous sortîmes. Nous abritant sous l'auvent. Nos épaules se frôlant. Allons marcher, proposa-t-il. Nous longeâmes la Seine. Les parapluies dansant autour de nous comme des champignons noirs. Sous le pont Neuf. À l'abri des arches gothiques. Il s'arrêta. Me prenant dans ses bras. Je t'aime, Maël. Pas comme un rêve américain fugace. Mais comme un roman français, complexe. Tourmenté. Éternel. Son baiser. Sous la averse. Fut un baptême celle des larmes mêlées à la douceur de ses lèvres. Nous rentrâmes. Trempés. Et cette nuit-là, notre amour physique fut une rédemption, lent. Exploratoire. Chaque caresse un serment muet. Mais le pardon est un art fragile. Et Paris, avec ses fantômes, ne nous laissa pas en paix. Ethan, vexé par le refus de Léandre, lança sa propre offensive numérique, un trait venimeux sur Twitter. Dépeignant Léandre comme un gigolo français indécis et moi comme un jaloux hystérique. Les captures circulèrent dans nos cercles amis choqués. Collègues curieux. Léandre, furieux, voulut riposter. Mais je l'en empêchai, pas comme moi. On vaut mieux que ça. Au lieu, nous décidâmes de nous recentrer, thérapie de couple chez un psychologue queer du quartier latin. Un homme sage nommé Raoul qui disséquait nos dynamiques avec une précision chirurgicale. L'amour gay en France, disait-il. C'est naviguer entre liberté et tabous sociétaux. Vous deux. Vous dansez sur le fil.
Les séances nous révélèrent des vérités crues, ma possessivité issue d'un rejet familial. L'insécurité de Léandre nourrie par des amours passés toxiques. Nous apprîmes à communiquer non plus en cris ou en silence, mais en mots posés. Comme des lettres d'amant d'antan. Bientôt. Un équilibre émergea, dates hebdomadaires ritualisées. Un dîner aux chandelles au train bleu sous la verrière de la gare de Lyon. Ou une projection privée de Brokeback Mountain dans notre salon. Pleurant ensemble sur des destins brisés. Léandre, inspiré, commença à écrire des nouvelles courtes sur des amours urbains. Soumises à des revues littéraires. C'est toi qui m'as donné ça, me dit-il un soir. Lisant un extrait à voix haute ou une histoire de deux hommes sous la pluie parisienne. Se trouvant et se perdant. Pour mieux se retrouver. Pourtant. Le chaos traoguettait. Tapis dans l'ombre. Hiver venu. Avec ses neiges rares et ses lumières de Noël illuminant les Champs-Élysées. Une opportunité frappa à notre porte. Un éditeur américain. Séduit par les écrits de Léandre. Proposa un contrat, publication d'un recueil à New York. Avec une avance modeste mais un visa de travail. C'est notre chance, s'excita-t-il. Les yeux brillants. Moi. Figé par la peur, et si c'est comme Ethan? L'Amérique qui t'attire plus que moi. La dispute couva. Puis explosa lors d'un réveillon improvisé chez des amis à Montparnasse. Ivre de vin chaud et de jalousie. Je l'accusai, tu vas me laisser pour de bon. Pour tes rêves hollywoodiens. Il riposta. Blessé, toujours cette méfiance. Je veux qu'on y aille ensemble. Idiot. Les mots blessants fusèrent. Et à minuit. Sous les feux d'artifice qui éclataient au-dessus de la ville. Il partit seul. Errant dans les rues enneigées. Je le cherchais des heures. Appelant ses amis. Paniqué. Il rentra au petit matin. Gelé. Les lèvres bleues. J'ai marché jusqu'au Louvre, murmura-t-il. Se blottissant contre moi. Pensant à nous. À comment on se sabote. Nous pleurâmes ensemble. Cette fois unis dans la vulnérabilité. Le lendemain. Nous acceptâmes l'offre ensemble. Visa. Billet. Un saut dans l'inconnu. Mais avant le départ. Une trahison inattendue frappa. En triant des papiers. Je tombai sur une lettre, une réponse d'Ethan. Postmark New York. Datée d'il y a 2 semaines. Viens seul. Léandre. Laisse ton boulet derrière. On recommencera là-bas. Le choc me paralysa. Léandre. Interrogé. Avoua, il m'a écrit après la fête. J'ai déchiré la lettre. Mais. J'ai hésité une seconde. Une seconde. Suffisante pour que la confiance s'effrite à nouveau. Comment puis-je te croire, criai-je. Le cœur en miettes. Il tomba à genoux. Suppliant, c'est fini. Maël. Pour de vrai. Laisse-moi te prouver. Le conflit culmina lors d'une nuit blanche, accusation. Aveu. Silence lourd. Paris. Témoin indifférent. Enveloppait notre drame dans son manteau hivernal. Au lever du soleil. Épuisé. Nous prîmes une décision, une pause. Léandre irait à New York seul. Pour le lancement du livre, moi. Je resterai. À réparer mes propres fissures. 3 mois, dit-il. La voix brisée. Puis on se revoit. Et on décide. L'aéroport d'Orly fut un adieu déchirant, étreinte interminable. Baiser salé. Promesse chuchotée. Je t'attends, murmurai-je. Tandis qu'il disparaissait dans la foule. Les mois sans lui furent un purgatoire. Paris. Sans Léandre.
perdit son éclat, les quais tristes. Les cafés vides d'écho. Je m'immergeais dans l'écriture, transformant notre saga en un roman à amour de scène. Un récit kitsch et poignant. Inspiré de nos hauts et bas. Avec des accents de The Great Gatsby pour ce rêve américain fuyant. Les bêta-lecteurs adorèrent, c'est cru. Humain. Universel. Mais chaque ligne ravivait la douleur. Des nouvelles d'outre-Atlantique filtraient, le livre bien reçu. Des lectures bondées. Léandre rayonnant en photo Instagram seul. Ou pire. Entouré d'ombres masculines. La tentation de shaker ses réseaux devint obsessionnelle. Un soir. Ivre de solitude. Je vis une story, Léandre. Dans un bar de Greenwich Village. Riant avec un inconnu au trait flou. La jalousie revint. Aigre. Je postais un vague cri de cœur sur mon blog, l'amour est-il fait pour survivre aux océans? Les réponses affluèrent. Un cœur de voix blessée me rappelant que la douleur unit. Puis. Le 14 juillet, ironie du destin. Fête nationale française. Un appel transatlantique, Maël. Rentre. J'ai tout gâché là-bas. Sa voix. Défaite? Brisée par les sanglots. Ethan avait réapparu. Offrant plus qu'un job, une vie facile. Sans complications. Léandre avait cédé. Une nuit. Puis regretté amèrement. Je suis un idiot. Mon amour. Viens. Ou je reviens. Mais sans toi. Rien n'a de sens. Le cœur battant. Je réservais un vol. L'Amérique m'attendait. Non comme rival. Mais comme théâtre final de notre rédemption. L'avion atterrit à JFK sous un ciel doux étouffant. Un contraste brutal avec l'humidité fraîche de Paris. New York m'engloutit aussitôt, taxi jaune klaxonnant. Gratte-ciel perçant les nuages. Une énergie brute qui faisait passer la ville lumière pour une vieille dame somnolente. Léandre m'attendait à l'arrivée. Pâle sous son bronzage estival. Un bouquet de marguerites fanées à la main, clin d'œil à nos premiers jours. Notre étreinte fut un ouragan, corps pressé. Larmes et rires mêlés. Indifférent au regard pressé des voyageurs. Pardon, murmura-t-il dans mon cou. 1000 fois pardon. Je serrai plus fort, chut. On est là maintenant. Il m'emmena dans son studio de Brooklyn. Un loft exigu aux murs de briques apparentes. Imprégné d'odeurs de bagel et de café filtre l'Amérique dans toute sa gloire kitsch. Des piles de livres jonchaient le sol, Hemingway. Baldwin. Des classiques queer qui nous lièrent instantanément. C'est temporaire, expliqua-t-il. Mais ça sent la liberté. Nous passâmes la première nuit à explorer, promenade le long de l'East River au crépuscule. Où les lumières de Manhattan dansaient sur l'eau comme des promesses. Regarde. Maël, dit-il. Pointant la skyline. C'est ce que je rêvais. Mais sans toi. C'est vide. Son baiser. Là. Sur le béton craquelé. Fut chargé d'une urgence nouvelle mélange de regret et de renaissance. New York devint notre laboratoire d'amour. Loin des ragots parisiens. Nous nous réinventâmes, brunch dominicaux au Bedford. Où nous dévorions des œufs bénédicts en disséquant nos erreurs passées, soirée au Stonewall Inn. Berceau des luttes LGBT. Où la musique pulsait comme un chœur collectif. Léandre. Boosté par son succès littéraire. Enchaînait les interviews pour des podcasts indés. Sa voix rauque captivant les auditeurs avec des histoires d'amour transatlantique. Moi. En congé sabbatique de la Sorbonne. Je peaufinais mon roman. Infusant ces pages de cette énergie yankee, dialogue vif. Rebondissement hollywoodien. Mais avec l'âme mélancolique d'un Cocteau. Pourtant. Les ombres suivaient. Ethan rôdait. Non physiquement il avait fui vers là après un scandale mineur.
Mais dans les échos, message supprimé que Léandre avouait. Nuit où il se réveillait en sueur. Hanté par la trahison. Je ne suis pas digne de toi, confiait-il lors de nos thérapies en ligne avec Raoul, qui nous guidait via Zoom depuis Paris. L'Amérique amplifie tout, les rêves, les faiblesses. Je le rassurais, traçant des cartes de tendresse sur sa peau, épaules nouées par le stress, dos marqués par des doutes invisibles. Notre intimité physique évolua, plus mature, moins fiévreuse. Un dialogue de corps où chaque toucher disait « je reste ». Un week-end. Nous louâmes une voiture pour road trip vers les Hamptons, canotant ce rêve américain que Léandre chérissait. Sous le soleil de Long Island, nous nagions nus dans l'océan Atlantique, riant comme des gosses, nos corps libres sous le ciel infini. C'est ça. L'amour, dit-il en m'éclaboussant. Sauvage. Imprévisible. Mais le soir, autour d'un feu de camp sur la plage, les confessions affluèrent, il avoua avoir revu Ethan une fois. Juste avant mon arrivée à un café innocent et qui avait dérapé en regret. Je l'ai chassé. Maël. Pour de bon. La douleur piqua. Mais je choisis le pardon, on avance. Ensemble. De retour à Brooklyn. Un nouveau conflit surgit. Plus insidieux. Mon roman, soumis à un agent local, attira l'intérêt d'une maison d'édition majeure mais avec une condition, réécrire pour accentuer le drama queer. À la sauce US. Cela signifiait amplifier nos trahisons. Transformer notre histoire en un blockbuster lacrymal. Avec plus de sexe explicite et de twist hollywoodien. Léandre, jaloux de mon succès naissant. Bouddha, tu vas me vendre comme un personnage jetable? Sa insécurité, ravivée par l'échec relatif de son propre livre, bon critique. Mes ventes modestes le rendaient acerbe. Nos disputes reprirent. Dans l'appartement exigu, tu veux la gloire sans moi, accusai-je. Et toi? Tu me vois comme un frein, ripostait-il. Le climax éclata lors d'une lecture publique au Housing Works Bookstore. Un temple littéraire de Soho. Léandre y présentait un extrait de son recueil. La salle bondée d'hipsters et de critiques. Je l'applaudis du premier rang. Fier? Mais au cocktail d'après. Une éditrice m'approcha, votre manuscrit? Brillant. Mais coupez les parties trop françaises, trop introspectives. Les Américains veulent du punch. Léandre? Overhearing. Explosa plus tard dans un taxi, tu vas nous diluer pour plaire? Oubliez Paris. Nos racines? La dispute dégénéra en cris dans la rue. Sous les néons de Broadway, peut-être que c'est toi le problème. Toujours à te comparer, hurlai-je. Il claqua la portière. Partant à pied dans la nuit new-yorkaise. Je rentrai seul. Le cœur lourd. Fixant les lumières de la ville qui ne dort jamais. Les heures s'étirèrent en insomnie. Hanté par nos promesses brisées. Au matin. Un texto, hôtel à Midtown. Besoin de space. 3 jours de silence radio. Un écho de notre pause parisienne. Je déambulais seul, Central Park sous la pluie fine. Où des couples hétéros se baisaient sans honte, le métropolitain. Ces nus masculins antiques me rappelant la beauté vulnérable de Léandre. La tentation d'appeler des flirts locaux à un barman mignon du West Village me traversa. Mais je résistais. Au lieu, j'écrivis une lettre manuscrite. Des pages de vulnérabilité brute. Confessant mes peurs d'abandon. Mon amour indéfectible. Le 4e jour. Il revint. Sac en bandoulière. Les yeux rougis. J'ai marché toute la nuit, dit-il en entrant. Pensant à nous. À comment on se détruit par peur. Nous nous embrassâmes. Un baiser désespéré. Puis parlâmes jusqu'à l'aube, sur l'édition.
décidant de garder l'authenticité française, sur Ethan. Un fantôme exorcisé par des promesses renouvelées. Allons à Paris, proposa Théil soudain. Recommencer là-bas. Avec ce qu'on a appris ici. Je hochai la tête. Ému, l'Amérique nous avait testés. Mais n'avait pas gagné. Pourtant. Une dernière trahison plana. Lors d'une fête d'anthologie queer à Brooklyn. Un ex d'Ethan, un activiste charismatique nommé Théo, reconnut Léandre et lâcha la bombe. Ton mec t'a largué pour un Français? Classique. Léandre blêmit. Ménia. Plus tard. Seul avec moi. Il avoua une demi-vérité, un baiser avec Théo. Juste pour tester. Lors d'une soirée solo. La rage me submergea, encore. Je partis. Errant dans les rues. Le cœur en feu. New York. Avec sa brutalité. Amplifiait tout, la trahison comme un uppercut. Le lendemain. À l'hôpital Mount Sinai, ironie cruelle. Un écho de Paris. Je le trouvais, Léandre. Admis pour une crise d'angoisse sévère. Suite à une nuit de beuverie. Je t'ai perdu, murmura-t-il. Pâle sur le lit blanc. Et là. Dans cette chambre anonyme. Sous les néons froids. Les larmes vinrent, non. Jamais. Notre réconciliation fut un serment, thérapie intensive. Limite claire. Un amour adulte. Les mois suivants à New York furent un pont suspendu entre passé et futur, fragile. Mais porteur d'espoir. Léandre et moi. Armés de nos cicatrices. Nous engageâmes dans une routine thérapeutique, séances hebdomadaires avec une psy queer de Harlem. Qui nous apprit à désamorcer les mines de jalousie par des exercices de respiration et de gratitude. L'amour n'est pas une possession, nous rappelait-elle. Mais un choix quotidien. Nous choisîmes, matin partagé avec des pancakes maison. Soir à écrire côte à côte. Nos plumes dansant sur le papier comme nos corps dans l'intimité retrouvée. Mon roman sortit enfin. Un hybride franco-américain, cœur de Seine et d'Hudson. Acclamé pour sa tendresse brute. Dépeignant deux amants navigant, trahison et rédemption. Les critiques louèrent, un Gide moderne. Avec le punch d'un Kerouac queer. Léandre. Inspiré. Co-écrivit une suite à son recueil, des nouvelles sur l'exil émotionnel. Publié dans une revue de Brooklyn. Son succès grandit. Mais tempéré par l'humilité apprise. Nous voyageâmes, un week-end à Fire Island. Plage gay mythique. Où nous dansâmes nus sous les étoiles. Libres de tout regard. C'est ça. La vie, murmura-t-il. Sa main dans la mienne. Accepter les failles et danser quand même. Ethan devint un souvenir effacé, un appel de blocage. Une page tournée. Paris nous manquait. Mais New York nous forgeait, sa diversité nous rappelait que l'amour gay. Ici. Est une révolution quotidienne. Loin des hypocrisies européennes. Pourtant. Le vrai test vint avec le printemps, une invitation à un festival littéraire à Paris. Rentrons, proposai-je. Léandre hésita. Hanté par nos fantômes. Et si on replonge? Mais nous partîmes. Main dans la main. Atterrissant à Orly sous un ciel azur. La ville lumière nous accueillit avec indulgence, la Seine scintillante. Les croissants chauds du Flore. Nos amis ravis de nous voir unis. Lors du festival au Salon du Livre. Nous présentâmes un duo, lecture entrelacée. Nos voix se répondant comme un dialogue amoureux. Le public, conquis, applaudit un triomphe doux. Humain. Mais le destin. Ce sculpteur cruel. Réserva un dernier coup. À la fin de la soirée. Une silhouette familière, Julien. L'ex de Léandre. Vieilli mais charmeur. Assistant incognito. Il s'approcha.
Toast en main, félicitations. Vous avez l'air solide. Ces mots, innocents en surface, ravivèrent les doutes. Plus tard, dans un bar du Marais, Léandre avoua un échange, un café pour clore le passé. Rien de plus, jura-t-il. Mais la graine du soupçon germa. La nuit, dispute larvée, toujours c'est café. Tu ne grandiras jamais? Il pleura. Pour la première fois depuis l'hôpital, je suis clean. Maël. Crois-moi. Le lendemain, lors d'une balade au Père-Lachaise cimetière des amours perdus, Oscar Wilde veillant sur nous, la vérité éclata. Léandre, tremblant, sortit une lettre de Julien, confessant un regret éternel. Je l'ai vu, mais jeté. Sans lire. La transparence, apprise à New York, nous sauva. Nous parlâmes des heures, assis sur une tombe anonyme, déterrant nos peurs comme des racines pourries. Je choisis toi, dit-il. S'élan d'un baiser. Et je crus. Pleinement. Car l'amour véritable est cela, une fois reconstruite. Pierre par pierre. De retour à Brooklyn pour l'été. Nous planifiâmes un appartement plus grand à Paris. Une vie bilingue. Des livres qui voyageraient avec nous. Mon roman devint un best-seller modeste. Traduit en français, le sien. Un classique queer outre-Atlantique. Les amis de Paris à New York formèrent un filet de soutien, nous rappelant que l'amour n'est pas solitaire. Physiquement, nous évoluâmes, une sensualité mature. Des nuits où l'exploration cédait à la tendresse. Corps entrelacés comme des vignes normandes. L'hiver venu, sous la neige de Central Park, Léandre mit un genou à terre, pas une bague clinquante, mais un cadenas gravé Maël et Léandre. Éternel. Acheté au Pont des Arts. Épouse-moi? Pas pour la loi, mais pour nous. Les larmes coulèrent. Joie pure. Oui, soufflez je. Et nous rîmes. Dansant dans la poudreuse comme des fous. Aujourd'hui, 2 ans plus tard, nous vivons à Paris un appartement haussmannien avec vue sur la Seine. Nos livres entassés comme des trophées. Les cicatrices persistent, un tweet effacé qui ressurgit parfois en cauchemar. Un regard complice avec un inconnu qui titille. Mais nous affrontons. Ensemble aux thérapies. Rire. Amour physique qui défie le temps. Notre histoire n'est pas un conte de fées américain lisse. Ni un roman français trop mélancolique. C'est un hybride, kitsch, dramatique, profondément humain. Car aimer, dans un monde qui juge, c'est choisir la vulnérabilité. Jour après jour. Et si je pleure encore? Aux urgences de la vie? C'est de gratitude pour Léandre? Mon pire et meilleur. Mon tout.